Bakunzi ba Holy Canaan TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka dusenge. Ndaririmba ishimwe ry'Umwami Imana, ndaririmba ishimwe ry'uwanesheje urupfu na kuzimu, ndaririmba ishimwe ry'umufasha mwiza twahawe, Mpwemu Yera, ubutatu bweranda mukorera mu Mana imwe. Ndashima, oh haleluya, urukundo rwawe Mana, n'imbabazi zawe n'ineza yawe udahengeshanya kutugirira nk'abadamu, Mwami Imana, kuko waduhaye agaciro, kandi umwansi nawe yari yarakatunyaze warakadushubije kubw'imbabazi zawe. Kristo mwagazi w'Imana nzima, watugiriye neza, waduhaye icubahiro. None natwe nk'abana bawe ntiturambirwa kubigushimira. Wubahwe muri byose na hose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo nsenze nizeye kuvyumvise, amen, amen. Rero turacyaganira ku mugore. Twarabisezeranye, tuzomara iminsi turiko turaganira ku bagore bakoze ibintu bidasanzwe. Uyu munsi tugira turabe umugore yemeye guheba ubugingo bwiwe, aremera kubw'igihugu ciwe. Bantu b'Imana, abagore dukwiye kuba abantu bakunda igihugu, abagore abitangira abandi, abagore b'agaciro. Haleluya! Ugakora ibintu bituma sosiyete imererwa neza, ugakora ibintu bituma umuryango wawe umererwa neza. Ntiwirimite gusa ku bana bawe n'umugore wawe, ngo wirimite ku bigukikuje gusa hafi yawe, ariko amaso yawe agere no ku bandi benshi. Haleluya! Aho urugire uzane impact, haba mu kazi ukora, uba umuntu azana impinduka, cyane cyane nk'abantu bari imbere no mu burongozi, abari mu bibanza by'imbere. Hakwiye kuba abagore bazana impinduka, haleluya, ku bw'abandi benshi. Reka dusomerere muri Esiteri igice cya 4, turasoma kuva ku murongo wa 13 dushikane ku murongo wa 17. Haravuga ngo maze Moridekayi nawe aratuma yishura Esiteri ati: "Ntugire ngo ni wewe wenyene uzokira mu Bayuda bose kuko uri mu ngoro y'umwami, kuko niwapfa kwihorera muri iki gihe, nta kizobuza Abayuda gutabagwa bakarokoka, ariko bivuye ahandi, nayo weho n'abo inzu ya so muzohona. Ntawe ubizi, kumbure icyatumye uba umwamikazi ni ukugira ngo uzoseruke mu gihe gisa n'iki." Maze Esiteri arabatuma yishura Moridekayi ati: "Genda ukoranirize hamwe Abayuda bose bari Shushani, mwisonzeshe ku bwanje, mumare iminsi 3 ku murango no mw'ijoro mutagira ico murya canke munywa. Nanje twe n'inshoreke zanje tuzokwisonzeshereza dutyo nyene, mpeze mbone gushika aho umwami ari, naho ari uguca mu cagezwe, kandi namba ndamukiwe no gupfa mpfe." Nuko Moridekayi aragenda akora byose nk'uko Esiteri yamugeze. Amen. Ndakunda uyu mudamu Esiteri, ni umudamu adasanzwe, ni umudamu yari yarisobanukiwe, ni umudamu yari yamenye agaciro kiwe, ni umudamu yitanze, yitangira igihugu ciwe, yitangira ubwoko bwiwe buratabarwa. Murazi ko Abanyisirayeli Amani yari yateguye kubamara bose, kandi itegeko ryasohotse. Haleluya! Amakete umwami yasinye, aravuga ngo Abayuda bose bicwe, ndetse na oncle wiwe Moridekayi Amani yashinze igiti kugira ngo amubambe. Haleluya, haleluya! Ariko umugore w'ubwenge, umugore adasanzwe, arahaguruka akiza ubwoko bwiwe. Amen. Moridekayi yaramutumye, karamubarira, atumviriza: "Haguruka, haguruka ukore." Ati: "Cyatumye uba umwamikazi uyu munsi," ati, "kwari kugira ngo useruke mu gihe nk'iki." Esiteri nk'umuntu atangura kugira ubwoba, aravuga ati: "Umwami ntushobora kumuja imbere atagutumyeko." Ati: "Icyagizwe kivuga yuko umuntu aseruka imbere y'umwami atamutumyeko ni ukwicwa." Moridekayi rero amaze kumubwira aya majambo, ati: "Ntugire ngo niwe uzokira, ngo ni uko uri mu ngoro y'umwami, ha?" Ati: "Nawe n'umuryango wawe mushobora guhona mwese, ha?" Ati: "Rero ntutinye, seruka utabare." Esiteri agira iki? Arababwira ati: "Genda." Ukoranye Abayuda bose bose, aho bava bakagera, bisonzesha iminsi 3. Ati na jewe ngiye kubikora uko n'inshoreke zanje. Ati hanyuma nze ngende imbere y'umwami. Ati kandi nditeguye, ikiba kibe. Haleluya! Ikiba kibe, n'ubugingo bwanje bushake bupfe, mugabo nahagurutse. Mwabadamu mwe, kirazira kubona amagorwa aje mu rugo rwawe, canke aje mu muryango wawe, canke aje no mu gihugu, ngo ube umuntu w'ukurorera. Umugore w'umunyabwenge, umugore aroranye, ntarorera ahari bibi, ahubwo yiga ingene agira iki, atora solution y'ikibazo. Haleluya! Kandi ku kiguzi ico ari cyo cose. Birababaje rero umugore agenda akarorera ibintu biriko birapfa, kandi yari afise n'ico yokora kugira ngo ibintu bihinduke. Menya ngo urafise urubanza imbere y'Imana, kuko uzoseruka imbere ya Esiteri, Imana ikubwire ngo ikubagira ati kwereka utahagurutse mu gihe cyari kimeze kuriya na kuriya, uvuge ngo byari bigoye. Iguhagurukiriza umwamikazi Esiteri, akubwire ngo jewe naramaze guseta gushira guheba ubugingo bwanje. Kuko murumva ko icyagezwe cyari gihari, cyari ko umuntu aseruka imbere y'umwami adahamagawe. Icyagezwe cyari cy'ugupfa. Haleluya! Bakuzanire Esiteri yemeye guheba ubugingo bwiwe kubw'ihanga ryiwe. Haleluya, haleluya! Bazomukuzanira imbere, hama ukorwe n'isoni. Esiteri rero ngo acabwira umuonkere we ati genda mwisonzeshe, mugende musenge, nanjye ngiye gusenga, hanyuma mpoze ngende. Aserutse imbere y'umwami, Imana kubera yabonye umutima wa Esiteri wo kwitanga, Imana ituma imwambika igikundiro n'igitinyiro. Umwami yakize kumubona, amutunga inkoni. Haleluya! Atangura kumubaza ikimugenza. Rero umuntu w'Imana, wa mudamu uri kuranyumva, ntukabone ibintu biyangaye ngo urabe hirya. Haleluya! Ntukarabe hirya, pfukamusenge, pfukamuririre Imana, tabaza ijuru. Haleluya! Ntukabe indorerezi ibintu biriko birapfa. Esiteri yaranse kuba indorerezi, aravuga ngo ndakora igishoboka cose, naho biba ngombwa ko jewe mpfa, ariko mpfa imbere y'ubwoko bwanjye, sinzopfa inyuma yabo. Haleluya! Kubera Imana ibonye umutima wiwe, Imana ihagararana na Esiteri. Turakeneye ba Esiteri muri iki gihe, turakeneye abagore bitanga, turakeneye abagore bahaguruka bagakora, bakavuga. Haleluya, haleluya! Apana kuja gukora ibintu bitaroranye, kwivanga n'ibintu bitavangika, gukora ibintu bidakogwa. Uri umugore Imana yasize muri ico kibanza, ntiyakigushizemo kubw'igihamana, yakigushizeho kubw'umugambi wayo. Haleluya! Rero birakeneye kuhagaruka nka Esiteri, ugahagarara. Esiteri arahagarara, atabara iki? Atabara ubwoko bwiwe. Rero Imana iminsi yose ishigikira umutima witangira abandi. Igihe udashaka kwitangira abandi, Imana ntihagararana nawe. Mugabo igihe uhagurutse, Imana ntishobora kugutererana. Haleluya! Imana ntishobora kugutererana, kandi n'uwo wopfa azize ukuri abasize amateka mu isi. Haleluya! Abasize amateka, abasize trace, bakavuga ngo hari umugore yaciye aha, aragira icyo akora mu gihe nk'iki, mu gihe gikomeye, mu gihe cyasa nabi, mu gihe hari ibintu binaniranye, uwo mugore runaka arahagarara akiza abantu. Haleluya! Esiteri raba n'uyu munsi turacyamuvuga, turacyashaka kumwigiraho. Rero ndasaba Imana Data rugira byose ngo wowe nanje twigire kuri Esiteri, ntidutinye, ntidutinye. Ni ukuri hariho n'abantu ndetse no mu ngo zabo babona ibintu bipfuye, akavuga ati nta kundi nobigenza, akavuga ngo akabitera umugongo nk'uko umenga ntibimuraba. Umugore w'ubwenge, umugore aroranye, umugore ashimwa n'Imana, umugore yisobanukiwe, ahagarara no mu gihe kigoye. Haleluya! Ahagarara no mu gihe kigoye, agahangana n'umwansi. Haleluya! Esiteri rero ntiyatinye umwansi, yarahagaze. Kandi akoreshwa ibikomeye. Haleluya! Ngo ashitse imbere y'umwami, kubera yari yamenye ibanga, aramenya ati: "Kugira nseruke imbere y'umwami hari icyo ndinda gukora." Arafukama, arasenga, abwira n'abandi ngo bamusengere. Faveur y'Imana imubako. Haleluya! Nawe hari ibintu bigusaba imbere yo kubikora kubanza gupfukama, ugasenga, kumva icyo Imana ivuga, ukumva uko ufise assurance n'Imana, ntubite mu ndasa. Haleluya! Rero umugore w'ubwenge ateza gusenga, akumva mu ma circonstances yose, akumva icyo Imana iriko iraganiriza umutima wiwe. Haleluya! Abagore b'abanyamasengesho barahiriwe, bumva icyo Imana ivuga kandi bakorana nayo. Esiteri akorana n'Imana, Imana imukoresha ibikomeye. Murazi yuko Amani niwe yasubiye ku giti yari yateguye kubamba ko Morodekayi, n'Abayuda bica abari bateguye kubica, kubw'umukobwa w'Imana, kubw'umugore yuzuye ubwenge n'ubwiza bw'Imana. Haleluya! N'ubwitange. Turakeneye imitima yitanga, turakeneye imitima muri iki gihe. Haleluya! Abagore bahaguruka turabakeneye, isi irabakeneye. Haleluya, haleluya! Igihugu kiratabagwa kubw'umugore yisobanukiwe. Rero nawe muntu w'Imana, icyo ndagusabira nanjye nisabira ni uko twohagaruka tugakora ibikwiriye n'ibibereye. Imana ntishobora kudutererana, Imana ntishobora kudutera umugongo, Imana iradukeneye. Imana yo mu ijuru ibampezagirire. Uri mwiza Mana, kandi ugira neza, urera kandi uragororotse. Ngushimira Mwami wanjye ko ata muntu n'umwe ushobora gutererana ariko arakora ibikorwa byiza. Rero ndasenga, sengera bene wacu, abakobwa bawe, Mwami Imana, ngo ubamare ubwoba kandi ubashigikire mu migambi myiza yose bashyize imbere gukora. Urakoze, icyubahiro cyose kibi cyawe, mu izina ry'Umwami wanjye Yesu Kirisito senze nizeye ko byumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.